Bagaimana kita kepada Allah Subhanahu taala. tentunya dengan sama-sama kembali memperbaharui semua dan segalanya, serta rasa syukur kita kepadanya, yang hingga detik ini Allah masih titipkan kepada kita rezeki beserta seluruh nikmat-nikmatnya. Bermohon kita kepadanya Semoga dengan rezeki Dan nikmat-nikmat yang kita rasakan ini Dapat menyadarkan kita Akan hakikat penciptaan manusia Yang terkecuali Diciptakan hanya untuk beribadah kepadanya Mudah-mudahan dalam keadaan ibadah-ibadah cara Allah nanti yang mengambil kita dalam keadaan khusnul khotimah. Salawat dan salam kepada Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu ya Rasulullah sidang jawab cuma Allah Alhamdulillah hidup dan hati tuan yang wasiat apa ada kesempatan yang mulia ini sebagaimana landasan ayat yang telah kami bacakan dalam surat al kahf surat ke 64 ayat 14 sampai ayat 16 Allah telah berfirman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم <applause> يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصلحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم <applause> إنما أقوامكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عزيم فاتقوا الله ما استطعتم سلف الله العزيم إذا بلغتم فقد الله كلمة الشيطان يقول لك كتب إن أكتبوا أنما الله يومها قناسي يومها بناية Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya di antara istri istrimu sesungguhnya di antara anak-anakmu ada yang menjadi musuh bagimu. Maka berhati-hatilah kamu terhadap mereka. Jika kamu maafkan mereka, jika kamu satu di mereka, jika kamu ampuni mereka, maka sesungguhnya Allah Maha Penyayang lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya harta harta dan anak anakmu adalah ujian bagimu dan di sisi Allah lah pahala yang paling besar. Maka bertakwalah kepada Allah sesuai dengan kemampuanmu. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Sidang Jemaah Jumat Birohimatu 89 delapan puluh kali Allah memanggil manusia khususnya kepada orang-orang yang beriman dengan harfum lidahnya dengan kalimatnya Ya Akuhan Naini Naaman wahai orang-orang yang beriman terulang sebanyak 89 kali dalam Al-Quran Allah memanggil kita sebagai orang-orang yang beriman kepadanya Sidang jamaah Jum'at Rahimahullah Maka dipastikan sesudah kalimat Ya Tuhan Ladinna Amat ada perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ada larangan dari Allah subhanahu wa ta'ala Ada berita penting yang ingin Allah sampaikan kepada orang-orang yang Allah panggil itu Untuk diperhatikan, untuk dijalankan, atau untuk ditinggalkan apabila itu sebuah larangan Dalam ayat yang kami bacakan tadi, ada berita penting yang ingin Allah sampaikan kepada kita sebagai orang-orang yang telah beriman kepadanya. Apa perintah penting itu? Inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum. Sesungguhnya di antara istri-istrimu di antara anak-anakmu, ada yang menjadi musuh bagimu. Musuh dalam konteks seperti apa yang dimaksud oleh Allah dalam ayat ini? Musuh dalam konteks keimanan dan kebenaran. Bukan musuh dalam konteks perperangan yang harus kita jauhi, yang harus kita perangi, dan lain sebagainya sidang jamaah Jumat rahimakumullah sebagaimana sunatullah orang-orang sebelum kita minan nabiyyi juga mengalami hal-hal yang serupa di antara istri-istri mereka di antara anak-anak mereka ada yang menjadi musuh bagi mereka dalam keimanan dan dalam kebenaran Siapa saja di antara mereka Nabi Adam alaihi salam diuji oleh perangai-perangai anaknya. Nabi Nuh alaihi salam diuji oleh istri dan anaknya. Nabi Nuh alaihi salam diuji oleh istrinya. Nabi Yakub juga diuji oleh perangai anak-anaknya. Sudah kata Jumat -Jum Rahimahullah itu sebagian Membuktikan kalimat Inna min sesuatu yang di antara itu menunjukkan bahwa saya tidak semuanya, tapi ada di antara kita wahai orang-orang yang beriman itu ada di antara istri-istri kita itu, di antara anak-anak kita itu musuh kita. Maka Allah memerintahkan wahdahu, maka berhati-hatilah kamu terhadap mereka. Sidang jamaah Apa sebab turunnya ayat ini Ketika itu ada orang-orang yang sudah beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dilarang oleh istri dan anak-anaknya untuk hijrah bersama Rasulullah dari Mekah ke Madinah, dengan alasan keimanan, dengan alasan kebenaran, dengan alasan duniawi, apa kata istri mereka yang melarang suami-suaminya hijrah bersama Rasulullah? Apa kata anak-anak mereka -anak -anak yang melarang suaminya hijrah bersama Rasulullah? Bagaimana dengan rumah kita yang ada di Mekah ini, wahai suamiku, wahai ayah anakku? Bagaimana pekerjaan kita di Madinah? Bagaimana sawah ladang kita di Madinah di Mekah ini? Bagaimana pekerjaan kita di Mekah itu? siapa yang menjaganya itu alasan mereka melarang suami-suami mereka yang telah beriman hijrah kepada Rasulullah dari Mekah ke Madinah. Tahu-tahu mereka para suami tersebut mendengar sebuah kabar berita bahwa orang-orang yang telah hijrah bersama Rasulullah ke Madinah mendapatkan pekerjaan yang layak, mendapatkan rumah yang bagus, mendapatkan ladang yang luas, bahkan mendapatkan ilmu pengetahuan yang lebih banyak dibandingkan orang-orang yang tidak hijrah bersama Rasulullah. Akhirnya mereka marah, marah mereka kepada istri-istri mereka, marah mereka kepada anak-anak mereka karena dulu mereka melarang untuk hijrah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari Mekah ke Madinah. Dia salahkan istrinya Semua ini gara-gara mama. Semua ini gara-gara kamu melarang aku hijrah bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sinar jemaah Jumat Wahyu cerita hal ini mungkin juga pernah terjadi kepada kita saat ini kemarin dan lain sebagainya ada keinginan kita untuk berbuat baik dilarang oleh istri ada keinginan kita untuk berbuat kebenaran dilarang oleh anak contohnya kita ingin berbuat dilarang oleh istri dan anak kita karena hal sesuatu hal dunia ini, mungkin kepentingan hari membeli A, membeli B, membeli C, sehingga kita tidak jadi berurusan karena dilarang oleh istri dan anak-anak kita. Sidang Jika hal ini terjadi kepada kita dengan salah satu contoh yang tadi saja, apa kata Allah? Wa Dan jika kamu memaafkan mereka, wa tasfahu. Dan jika kamu buatkan <tuk> firu dan jika kamu mengampuni mereka, wa maulah mawfur rohih maka sesungguhnya Allah itu maha pengampun, maha penyayang. Sidang yang maju makhrohim ada tiga tingkatan memaafkan seseorang dalam ayat ini. Yang pertama afu dari akan kata af afawat artinya menghapus jika mereka salah maka hapuslah kesalahan mereka karena mereka bukan musuh dalam sebuah peperangan tapi hanya musuh dalam sebuah keimanan yang kedua maka sahabu dari agak kata sahabat juga bermakna lemparan dalam hati atau bukalah lembaran baru. Ini adalah tingkat memaafkan yang kedua. Mungkin yang pertama kita bisa menghapusnya, memaafkannya, tapi belum tentu di tingkat yang kedua ini kita belum bisa melaksanakannya. Karena banyak kalimat-kalimat yang terdengar, saya sudah memaafkannya, tapi belum bisa melupakannya. Sementara kalimat atas baru artinya adalah melupakan menyentuhinya dengan kata lain walaupun besar kesalahan istri dan anak kita kepada kita jangan pernah berhenti kita menyentuhinya dan yang ketika watafir dengan makna membalas keburukan itu dengan cara yang lebih baik ini mungkin lebih susah lagi kita melaksanakannya sidah jemaah jumat Jum rohimatullohu tapi allah katakan di ayat selanjutnya dengan pendekatannya inna ma'amwalukum itu fitnah sesungguhnya harta hartamu dan anak-anakmu adalah fitnah ujian bagimu kata-kata fitnah dalam bahasa Arab artinya membakar untuk apa membakar itu mengetahui asli atau palsunya sebuah emas maka dia harus dibakar begitu juga dengan kita kembali kepada alat kembali Fitnah untuk mengetahui apakah kita benar-benar orang yang beriman.